světa, pánové. Je tak. To o mistra světa. Všichni odstupte od lajny. Hrajete o zlatý pás. Pozor, pozor, jděte od těch provazů. Ten, kdo prohraje, je povinován vítězi zaplatit jeden kus točeného zlata. A souboj. Jdeme do rohu, počkej, nebo začít. Tak jdi si do svýho. Počkej, já ještě ne. Ježiš, jo. Tak já jsem taky. Tak teď. Ber druhou. Ha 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 ha